Hi guys, hajang tini seng koktang thaisa ketal khananya layana narong bagang koktang thaisa ketal tagi tumani tongo a koktang ni bumu hingkai komputer ke komputer seng joto ofisan choliu na komputer sara seng samung cholia office adala cholia hayada ke je kono samung khanya ke komputer nango gabon tanya kasang koktang sei tagi nyakha tini ni koktang ketalimu hingkai komputer haje khananya layana munu superen ele engkano komputer banyak borok romano siko ngai bo mangkong ngai bo kaham hamya joto nono bo abono hino komputer hayungo tabo bose ek number bokeri hingkai samungsi saya office adolot chosi choliye tabuni jugse computer ni jug tongoi chawi tai kerei laikhasu sakiri khaibo bakiri khaibo tongman lailiya asuk laikebo nasigi naikhai wana ma singsa tebilo berajak ahinyo dulsa bonono hino computer kebo khaimaya bobe du nyambar mokol bokerei bukuk bokerei bosi toni bo thor keleirei butui jan manei computer rokba bekhani kongna sedek saimanba wana kha angle khnai bonole bohai kerenya kunu manile khogoi bo maya hui bo maya sarkar phanose bonole paye bini bumungna komputer sakna bele paya sarkar tabungni sererek bonono sawo komputer jugni hini o hawo komputer hinma kisani kogye agini jukhai himna nangliya nogo tongunya wadari mano nogo tongunya wadari tongdi sara dunia nai tongsidi sampana haksal na sampa lotar saptei sari gamapa bonono hino komputer panyani bagai kaile yo rabar herang danda koide tongmano jiling milik khai philik riunyo nanya ke bole nanya sogya hai sereng ma tongo guja khai thonlai kok bo saimaya khok bo saimaya munusu sara kam khai choliye buhai kok man khai tamung khamu sara dunia philik kamu abuni mungno komputer nona anobo nanya dorkar buti borok ba bono sunam kha bono da thangai khulumna engkha khuluma sakha komputer buti jat manei wana tite mai ok khuyawui thangai bo maya himbu bo manya english hara sosi choliya asuk putani torjakti mani koksi satia moji tormani makhang thaichano thaicham khlayei jomatia rok bati matak tui magna hinjak komputer solid tong bai ma film star hambai jotono hambai khulumbai ka an komputer koktang orong paikha na kharde ang kisa desta pungkha mukus tomai ne bagi hambai narana subscribe rina ning tapok di narong bagate pa ka to bu tongo nai tong di